Ngar ghaq bav-awr nuima ghawqshaq ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bav-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-euq gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-euq gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnan lof nae yamawr dzoer-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, nymrcif khawfni, nymrcif nar saqlaq daqyaq lar ter maqlar-aq, arlawq, hawjeq aqyawf jawrshar maqdov nga nar, khoer jawrshar maqdov mirnae, ngar taer lar-awq laer mirnae lawr, ngar taer lar-awq laer mirnae-eu, shiqmawr gui, arlawq, shiqmawr gui nae lar ma laer janrgeuf geuf ma nga jir ni arlawq. Aerkhawfni arciq lar mya nga. Aerkhawfni arlawq, yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir deuq ngaq tersar arlawq, tersar kuqbyan guiqsur sur nya nga jir ni arlawq. Heu dzeurlaf-eu nyiq jawr smq jawr mya nar kuqbyan nar, arlawq, mirsawq turlar ngae ngar jeq maqngaeq dov nya nya nar, kuqbyan nar, kuqbyan yawgui laer lawr, ircuf maqdawr nanr nar, dawqlof-aer par ghae mirsaq nya nar teumirnae, aerkhawfni arlawq, tiqjeq maqngeur-a. Heudeuq nae-euq lavtsoeq lar jeq maqbi pyeuf arlawq nar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf aryamq parya jav mirnae khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Laf-anr dzeur-eu nar khawfni tif laer teunaeq laf nya taef arlawq. Laf-anr taq nae jawr deuq yawqnan lof-anr bae dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma nar teumirnae, nymq-mr aryamq tiqhaeq bif-awr nae arlawq, tiq ghaq tirghaq saq tsaf ghae-awr nae, nymrcif nar arlawq, guv-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf lar ma. Ngar aertaq-euq lof-aer aergar, Kalizaq-eu daefzir-euq pardmq heudmq nae lawr nar, arsaq saq ir-eu deuq-anr baenae yawmuiq nya laer aer ma lawr nga lawr. Aerkhawfni dzeurlaf jawr baenae maqya mawr-eu mirnae, arman keuvni ka ir taq ghardur maqsiq mya. Aerkhawfni par ghoflar nae aer ma, guv-eu arlawq, guv-eu jeq arlawq, guv-eu jeq-eu jaqmyawf arlawq, aqyawf garkawv jawr nar guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv ler ni yanr-awq laer heulof-aer aertaq nga lawr. Heugar deuq-anr nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Yawshuif shuif noeq laf jir maqngeur. Hawr ngae mirgui ngae ghaq zaqlar mir-aer luf yawr ni maqanr ir nya mirnae lawr. Nar, heujawr-anr nar, heujawr-anr nae nar, jirlar-eu laer khawf aer nya-eu jeq nga maqngeur nar, iqtiqjawr laer parya ngaeq lawr maqsiq arlawq. Nymrlar taq nae jawr yawqnan lof-anr bae dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqnan-eu jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma de, jawrshar dov taef-a arlawr. Ngar jawrshar dov ma de, aqyuif deuq-aer khawfni kuqbyan heu lawr. Kuqbyan nar nya, dawqcar dzeurlaf ngae dawqcar khawf car nar-aq, aqkaf lawr hawjeq, aqkaf nar jovlaer-a laer aqkaf paw, aqkaf-eu teugar nae khawfni ir jeq nya arlawr. Nar, uqcif paw yuf ngae, hawqghof nae gaka laer maqsiq-aer noeqlar ngae aqjar jeq nar gar dur maqsiq. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur-a arlawr. สวัสดีครับ พระเจ้ารักษา อาจารย์แซมครับ nar, ใช่ค่ะ aqkar nmrba, aqkar nmrba arsaq saq-aer ngae, sharcaw taef-awr aqdui ha jir ni-awr aqyawf gharduq-awr, ngaqda jir ni lar nga de dawqcawq puq ma da-awr lawr. Paqmar dir nar-aq, iqnan laer aer nga mirnan nae nga mirnan nae, aqyawf tawqkhof laf-a laer ghae gar nae khawfni heugar aqyawf tiqhaeq jawr mya le-euq mirnae-eu, tiqhaeq bijawr tawq laer aernae bijawr-euq laf nar teumirnae maqya ghoflar siq arlawr. วันอาทิตย์ ngae nan bi ghofler nya lar-euq paq, paq de paq. Ok, yawqnan lof-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr. Nymq-mr lar-anr taq nae jawr-eu yawqnan lof jawrmuiq jawrshar dov taef-aer noeqtmq ma arlawr. Nar aqkar nmr guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawf aerlaf nya taef-a nar, arsaq saq-aer ngae, aqmyanmyan lof-aer aqdui ha guiqlanq shar caw ma arlawr. Nymq-mr sartsaf dzeur maqlor arlawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer sartsaf-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr. Mawrlar taef-a laf. Ngaq tersar taqcawq guv-ir de lawr. Tiqpov nar, tersar hawqloe ma nar-aq, kaqteu-iq lof-aer pawdur ler nya siq lawr. Aerkhawf jeq maqngar. Teu nae lavcoeq lar jeq maqbi pyeuf. Aqmiq ma laf nyir deuq, aqmiq de lawr, ngaq nae aqmiq caw de nymrcif haghae nya gar nae lawr, aqdui ha laejae-awr nae ghaq yurgeuf lar ma lawr. Guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv ler ni yanr-awq laer gar Lawr ngar piqtaeq-a de lawr tiqher. Ok. Heugar bae maqler-awr minav-aer lawr, hawjeq bisiq bigaq mawf-eu jeq jav mir-a. ACY garkawv lawr. ACY garkawv nar-aq, วันที่ 17-anr nae bala heusiq-anr nga lawr, bala heusiq nar iqnan วันที่ 2 pyeuf-ar nga lawr. 17-anr nae-euq 19-anr keuvni janr ma laer tov-aer mae lawr nar, yagaq dzeur deuq yagaq dzeur nar, aerma maqya gaq deuq nar khawfni tiq ghaq tir ghaq tsafgaq naeq-awq lawr. Aerkhawfni jeq nokhof nar, ลงทะเบียน lawr, maqoe minav-aer lawr bi ลงทะเบียน mawf nya laer tov-aer nga lawr. Aqjeq gharduq nga aernar teu lawr, hawjeq tsawrhaq nyaeftsaq nya paq-aer lar aqmyanmyan khof nar tov lof-aer janr maqjav haw-aq nar, aerkhawfni heupov ardanq bae pov pyeuf nga nar teumirnae online pawnae lawr, online pawnae-euq ngar jir ni-euq maqbi maqpan dov ni ngar taer ngaeqsaef mya lawr, ngar nymq-mr pan dov nae bi haw ma de lawr. ACY nymrcif nar-aq ngar tiq ghaq taef mirnae arcuiv aryamq ymq nya jeq nga-awr. Ngar har ymq mya, har ymq coer mya ni laer ymq nya jeq nga. Ok, ACY, ACY, ACY teu nar lawr, Aqkaq Kalizaq zaqguq laer aermawf geuf-a de lawr. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de lawr, tiqhaq laf-anr dzeur nar, lafma di-awr tiq ghaq tirghaq saqcaf nya taef-a lawr. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma nymrcif parduq heudeuq-anr nae taqle-awr nae lawr-awr lawr. Hae nymq-mr bi haw ma ACY hawrjeq online pawnae, online pawnae-euq bi hawrjeq laer tov lof-aer nya lawr. Ngar ter maqgheu dov nga lawr. Ok. Hae heu arlawr. Gar ค่ายอนุชนอาข่าคริสเตียน laer teunav dar mqpar larhuiq nya-eu jeq nga arlawr. Mawr-ar taef-a arlawr. Tiq nuikhof-eu garkawv uqdzan nar arlawr, ACY, ACY teu-aer ma ตัวตนในพระคริสต์ laer tov geuf taq nga. Aqkaq pawnae aernar, Kali-euq lafkhoer yawduq bawq laer tov lof-aer taq nga arlawr. Nar teumirnae-euq nymq-mr-euq zaqguq teu lawr nar, zaqguq taef-aer maqngeur nga ngeur-eu nmr-aq. Aerkhawf ni myaqmyaq ni nanqsaev huiqlar-eu teudeuq lawr, mirtsaq heusiq-eu arlawr, mirtsaq heusiq-eu aerma, javluf-eu jeq nae lawr, javluf-eu jeq-anr bargha-eu jeq laer aer nga. Bargha-eu jeq jav ganq-eu mirnae, yawqha yawqha aqsur aqli laer maqsiq nya ni pyeuf-ir nga arlawr. Teu nar-aq, saflar paw taef-aer maqngeur khawf ni le, shiqshaq jir paw khawf ni tov lof pyeuf-ir nga. Yawqha yawqha aqjeq aqjox nya laer maqsiq nya ni lawr. Nar khoer navmaqtser huiqdzaeq dzae jeq nar, yawqha Kalizaq pyeuf-eu gar nae lawr, Kalizaq pyeuf-eu gar nae khawf ni aer ma. Yawqha Kali lafkhoer aqsur aqli laer maqsiq nya arlawr. Teu nar-aq, nymq-mr pyeuflar luf-eu jeq nar teumirnae tiq nuikhof-eu garkawv jan zawr muiq-a arlawr. Kali-euq lafkhoer yawduq baw-eu laer teu lawr. Aqpyar daqtaq nae aqyuif nyir dawr ngaq bae yawqha tersar narhaq narhaq-aer aqjeq ghae lar nya nymrcif haghae nya gar nae arlawr. Teumirnae bala heusiq วันที่ 17-anr nae 18-anr keuvni arlawr tov lof-aer janr nga tiq nuikhof nar laer arcuiv janr cuiv lef-a jeq arlawr. Jeq mirnae nga aernar, tsawrhaq ghawqmya oe laer laeqhmq taq jeq, nyiq khof smr khof nga maqjanr laf-eu, smr khof taef oeq khof laer-awq aer nya jeq nga ta. Nar teumirnae-euq maqya janr myanlar-euq nga. Teumirnae arlawr zaqguq deuq oe-awr nae cawq bi cawq tafle-awq laer tov kur cawq ma de arlawr. Aqduimaf Kalizaq armur jawr-eu deuq-aer mae heu nar pirpaw lawr. Aqyawf ha ur laeqhmq duidui laer mae nar, hae heu nar aer ma, hae gar bae nae nymq laer kaeq mya nar kaeq se arlawr. Kaeq-aer nae ลงทะเบียน teu ลงทะเบียน gharduq nga teu arlawr. Mawrduq-a taef-awr heugar deuq-anr bae nae laer bi saqkaev nae-euq bi ลงทะเบียน laer nga arlawr. Nar teumirnae aqpyar daqtaq-euq nar 450 ghaq laer tov lof-aer mya. Nar teumirnae-euq teumya maqtser dzaeq-ir nar arciv yasar noeq lar nga lawr. Nar teumirnae haeq gar tsawrhaq lavtsaq nya paq-aer laer teu dzerdzaq-anr bae nae nga arlawr. Teumirnae heu nar yawshuif shuif laer ghae-eu jeq khawf ni par pyeuf-eu nga pyeuf-eu nmr-aq. Heu nar ประชาสัมพันธ์ aqjeq aqjox ghae-a, tawvluf ghae ghawqmyani aer lef taq nga lawr lawr. Ok, heu nar CYBC bi gaq-eu jeq arlawr. Nar nymr lar ma arlawr. Aqdui nymrcif garkawv jan guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr arlawr, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv ler ni yanr-awq laer aer gar baenae arlawr. Nar teumirnae nymrcif nar, heu garkawv jan hmq baenae ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Aerkhawf ni guiqlanq ter shar mawf mir-a. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsir taf nae guiqlanq shar kar-eu arlawr. Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma nawr-aq, Miqyaer hae baoq huiqdui gawrdui dui Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer ngaq ha-eu daefzir lafkhoer nawr ghawqshaq gaq-awr nae nan-anr nae sheuqghae naeqlaf-euq guiqlanq huiqma. Teumirnae Miqyaer nymrcif yar lafkhoer khawf ni ngaq ha tiqghaq tiqgar jawrlaw hawrkhawf hae-eu nawq nae laeqhmq taq-euq muiq-eu keuvka ghawqmya jeq jav mya. Aernaeq heu hawr nae heudeuq zmq-awr nae ngaq ha tiqghaq tiqgar jawr khawf ni nawq-eu dawq nawq-eu nawq-anr nae oe-euq ghaq yurgeuf nya paq-aer ghae-eu jeq ngaq ha dawqpae javluf-eu laer, dawqpae javluf-eu laer sawr nya mya. Aqjeq mirnae nga nar haeq gar heu muiq-eu keuvka pyeuf mae. Teumirnae nymrcif yar lafkhoer keuvka heu par zmq-awr nae khawf ni nawr guiqlanq yawdzanr parbi keuvle lawq laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae nymrcif yar lafkhoer guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr bae maqtawv ler ni yanr-awq laer aer-eu garkawv uqdzan hmq baenae ngaq ha nymrcif ghaq yurgeuf ngae, Miqyaer hae ngaq ha tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf-awr nae daefzir zmq nya keuvni, nawr ghovshiq ghovshaw nya jeq hawr nae ngaq-euq khoertav khawf ni, Miqyaer-or nawq-anr nae oe-eu dawq ghovshiq ghovshaw nya, ghovshaw lar paq-aer ngaeqshaw nyani khawf nawr yasiq tsawrganr parbi naeq siq lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Nymrcif arlawr, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv ler ni yanr-awq laer aer gar, aerlawr haeq gar ardanq bae jeq haeq laer bae mawf mya. Nawr aqgeu jeq-anr guvluf nya. Tsawrhaq tiq ghaq guv-eu aernar lawr, guv-eu laer aernar-aq, maqaer nya paq-aer guv paq-aer maqghae gar keuvni guv nya-eu tsawrhaq, tsawrhaq tiqdeuq nav jawr nga. Mrmyawq-anr guv-eu, armawr tiqjeq nav-anr guv-eu laer lawr. Teu jawr nga. Nawr bof lef hawsher aqgeu jeq-anr bae guv nya laer lawr. Aerkhawf ni, nymrcif nar-aq, guv-eu jeq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf mirnae aer ma lawr arlawr. Teumirnae-euq, nawr aqgeu jeq-anr guv nya laer aqter bi bof le mawf mya arlawr. Tiqkawv lof-aer aqdui haq irkanr jawr nae aer ma, tiqjeq maqya ngaeq tiqjeq maqya bof nya laer dur-eu. Aerkhawf ni haeq gar bae bof bof le bof le-aer aqdui haq hawq ma arlawr. Nawr aqgeu jeq-anr bae guv nya. คุณกลัวอะไร Tiqdeuq-aq nar, khoer heu armawr tawf. Tiqdeuq-aq nar, khoerjeq-anr heujeq-anr laer aer. Mr nar tiqdeuq-aq nar, yawqha lafkhoer pyeuf-eu jeq, yawqha-anr yawqha guv, aqcawq-anr guv-eu teulof ghae aer ma, teulof ghae javlar nya nga. Nar teumirnae arlawr, haeq gar nymrcif hawlar kar-euq arlawr, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr laer par-anr nga nar, heugar bae nae guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr bae maqtawv ler ni yanr-awq laer aer gar arlawr nymrcif. Haeq gar tmawr manr laer maqjav de aerkhawf ni arlawr, haeq laer taq nga. Guv-eu jeq-anr ghaqler-eu-aq, jaqmyawf-anr maqtawv ler ni, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu arpyar uqdzan mae laer teulof-aer taq nga lawr. Guv-eu jeq-aq, Saqdaq-euq doer dzaeq dzaeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Haeq gar bae naq ma. Guv-eu jeq-anr ghaqler-eu-aq, jaqmyawf-anr bae maqtawv ler ni, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu arpyar uqdzan mae laer teulof-aer taq nga arlawr nar. Teumirnae guv-eu jeq, nawr ngar aqgeu jeq-anr guvluf-eu maqkaq, aer ma, haeq gawr maqtawv ler ni, aerkhawf ni maqguv laer noeq ni guv mir-a lawr lawr. Aqgeu jeq-anr guvluf-eu maqkaq aer ma. Ok, guv-eu jeq-aq, Saqdaq-euq dzoeqdzaq, dzoeqdzaq, dzoeqdzaq laer aqjeq par guilar nga jeq, doer dzaeq dzaeq-eu, doer dzaeq dzaeq-eu keuka pyeuf-eu mae laer teulof-aer taq. Guv-eu jeq taq, Saqdaq-euq keuka doer dzaeq dzaeq-eu tiq hmq pyeuf nga. Arlawr, doer dzaeq dzaeq-eu tiq hmq pyeuf nga. Guv-eu jaqmyawf myawf-eu teu tiq hmq, jaqmyawf myawf-eu tav laer oeka nar guv-eu teu jeq nga-awr, guv-eu nar aqjeq arjeq pyeuflar la nar, guv-eu nar janr laer ghae jeq-awq maqjanr dov nya. Guv-euq ngeur nar, guv-euq ngeur nar, janr paq-aer ghae-eu jeq maqjanr dov nya-eu uqtaf, janr keuv nya paq-aer ghae gar keuvni maqjanr keuv nyani pyeuf nga. Maqjanr dovlef peuq, maqmr dovlef peuq. Yawjeq majeq aer-awq, Kalizaq armur tiq mur lafkhoer aer ma, yaerdawq aertaq, Kalizaq armur teu-aq mawrdo tiqdo lof-aer dur mae laer dawq aertaq nga lawr. Kali nar uqduq pyeuf-awr nae aer ma, aqdirhaq nar mawrdo arsaer pyeuf. Teumirnae aqdui-aq, aqlaf arsaer heu lawr mawrdo bae tsof heu, aqlaf teu nar beu mrmyawq-anr nyaef, khoer heu nyaef taeq-eu, khoer yurlaf heu yurlaf heu yurdzae heu, heu odzae-eu tov lof ghae mya lawr. Nar teumirnae Kalizaq armur tiq mur lafkhoer jir-euq arsaer laer aer keuv nar, tiq ghaq lafsawq zataq-eu maqdov, aqlaf heu nar aer ma, yur yur laer lawr nyaef taeq-eu, mrmyawq-anr nyaef taeq-eu, heu teu hmq nga. Aqyawf hawq bidzaq dan laer maqdzaq dan nya nga teu khawf lawr. Hawq haqmae lof bidzaq law laer nar maqdzaq dan nya. Nar teumirnae yawjeq majeq Kalizaq armur tiq mur lafkhoer bae dawqcar car-eu yawnya, dawqcar car-eu yawnya nar ngar jir dawqcar car gar ya mae. Teumirnae kuqbyanq lof car pyeuf taq-a. Dawqcar car-eu nar, ghaq bif-eu, guiqlanq shar caw-eu, yaerbof gui-eu, yaerbof noeqtaq-eu, aqyuif deuq-anr, Kalizaq mur ghawqlar paq-aer nuima gm duq lawr pyeuf-eu, aqjeq maqkaq aer ma, haer teudeuq guv-eu ngeur nar maqjanr dov laf nya nga. Yawjeq majeq nawr dawqcar teunavni sheuqghae nya khoer, aerkhawf guv-eu jeq nae-euq bi uvtaeq taq-euq ngeur nar, maqpar yamawr. Nar teumirnae ngaq nae aer-aq aer ma, Kalizaq armur lafkhoer bae dawqcar car nya-eu jawrganq mae. Nar aqkhar cuiv-a lawr. Ngar tsawrkhof khawvlar aqmir-a, dawqcar maqcar mawf-a. Haeq laer haeq laer haeq laer ghae jawr-a. Nawmaf-euq Kalizaq armur bae ghae law maqsiq. Aer-awq heu nar ngaq nae hamawr laf-euq gar aer ma lawr. Dawqcar car ngae yaq-anr baenae maqlar mae lawr tsawrkhav deuq. Dawqcar car ngae nar zaq-eu aryamq ma laer noeq mae lawr. Maqtsaq-a de, teu hmq maqtsaq de. Nar hawr nae heu nar beu dawqcar jaceuq ngae yaq-anr nga lawr. Aerkhawf ni dawqcar car-eu tiqdaq nar kawqsheuq tersar zawr muiq-a khoer, awq lawr nar arhu ba nar tersar zawr muiq-a. Aqjeq hawrjeq laer nar beu aqcir gur gar narhaq mae lawr. Teu aqcir gur nya laer mae laer maqsaer teu narhaq mae lawr. Ngaq nmr maqnarhaq dov nya nya-a lawr. Ngaq-anr mawqha tov lof-aer janaeq laf nar, haeq teu nawr aqcir gur-eu yawnya nar lawr, nawr tsawrkhof khawvlar aqmir-aer nymq-mr car dawqcar teu maqcar nya nya laer nar, nawr tsawrkhof khawvlar aqmir-aer aqcir gur lof-aer maqlar nya laer lawr. Mar-iq, yaerdawq khawf nymr baenae dawqcar lawqmur-awr, dawqcar lawqmur guiqlanq dawq lawqmur maeq gar, laer, tiq hmq hawrjeq mae lawr, aqcir gur-eu kur mae-awr gawr-awr, sardawq khawf nymr maqka zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ur ni laer dawqcar mae lawr. Nar teu, or yawcar nya le nawr arnavni-euq yaerdawq khawf nymr teu hmq dovlar nar yaerdawq khawf nymr mir-a laer aqduimaf siqnya mr nya. Teumirnae nawr aqcir gur nya ngeur nar, nawr yaerbof tiqdeuv taer khawf ni aqcir gur dov-awr sher. Ngar gaq-awr de, awrjeq yawr aqyawf uqsur myawnyir 16 teu aer ma, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Gaq-awr le ngar hmq aqcir gur taq-aer-awq ni ngar bi gur nar maqgur nya nya lawr, maqgur nya nya. Nar teumirnae-euq, nawr sharnoeq-awr sher teu car, or haeq laer yawcar nya arlawr. Ngar haeq gar yaerdawq khawf nymr bae gurle nya nmr ngar jeq yawcar mya arlawr nar, aqsur-aq cardov taq-aer laer ngar jawrgar aer lef nar khawf ni geufnya taef-a. Nawr video taq-aer nae smq lef nar haeq heulof-aer รายการ lawqmur caf ngae ngar yurdav-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu tiqkawv lof-aer narhaq-eu teulof janr mawf mya arlawr. Aqsur-aq gurdov nya laer de, aqcir lawr aqcir. Yawqhmq yawf ni gurdov nya taef-aer khawf ni ngar nymq-mr tsaqtsov mawf nar, yawr yawq smr myawnyir 16 teu gaqhaw ma-aer khawf ni ngar maqsiq nya mirnae lawr. Aqsur-aq gur nya li laer lawr-eu aer le nya taef-a. Nar ngar nawmaf video taq-aer nae bi smq laer-awr haeq lof-aer รายการ heulof janr ngae, ไลฟ์สด heulof janr ngae lawr, yurdav-awr nae tiqkawv lof-aer narhaq ma. Yawmuiq mya lor. Yawmuiq mya ngaq nae aer beu arlawr, yawmuiq mya tiq ghaq maqngaeq khof laf-awq ni ngar ngaeq khof ngaeq khof ngaeq ma de. Nar teumirnae Heu nar dawqcar paw taef nga. Nar, nymq-mr-euq dawqcar carnya nar jir ni, teu Kalizaq armur tiq mur nar ngaq khof ha-anr baenae aer-awr ngaq khof ha, aqyawf aernya-eu ngaq khof tiq ghaq jawr nga khoer, uqdzan lawr tawvlor ghae dawqcar lmqmr car nar cuiv nuima yawhaq lawr. Aqcawq maeqshi, nuideuq tav aernar ma khoergawr khoerkmq gar nae, nuighaq tav aernar aqyawf jawr nar nuighaq, nuideuq-aq nuima lmr nga. Aer-eu nae yawfmaf jawr nar tav laer bi-awr jeq le dawqcar danq ir-eu lawr. Tawvlor ghae nga. Nar teu maqtsaq maqtsaq lawr, tsawrhaqzaq-anr dawqpae taq gar paq durle siq tawvlor janr nar de dawqcar danq gar taef le. Hawr nae ghawqmya jeq jav nga lawr. Bif-eu, ghoer bif nar aqcawq lof hawr maqsiq-eu lof hawr maqsiq-eu laer janr maqsiq-eu lof ghae maqsiq laer noeq. Teumirnae maqpar bif ma laer lawr. Nar aqjeq siq bif-eu teu de pyurshuir myawqganq taef-aer maqngeur nawr. Nawq-euq nae kataq-euq arsiq arluv nawq nae kataq hawqpawf nyoer teu saqlaq-anr baenae bifnaeq bifnaeq-aer bidzaq-eu arnavni hawmuiq-eu arbar nga lawr. Nar teumirnae-euq tawvlor ghae-eu tiqpov-aq nav yagaq mae lawr, saqlaq deuq janaeq le lawr, Kalizaq armur deuq tov janrnaeq laf mae laer ngae tiqjawr, or, Kalizaq armur hawmur-aq car-eu laer mya laer lawr. Teunav taef khawfni de lawr, nawq nae kataq mawrheu arsiq maqaer, hawqpaf nyiq bawr smq bawr nae maqaer nawr, bifnaeq-aer hawsher lawr. Saqlaq nuikhanr shir-a. Saqlaq nuikhanr shir-eu taf navmaqtser-aq, Miqyaer nuikhanr shir-a. Miqyaer nuikhanr shir-eu nae, nawr jir ni yawqhar yawqha nuikhanr shir lar, nawq-eu saqlaq-anr nuikhanr shir lar, Miqyaer-anr baenae khawf nuikhanr shir lar laf lawr. Nar teumirnae heu yawtir yawyaq yawtir nae-euq guv-eu jeq-anr nar lawr, or, safdawr nya ngaq hawr paf nyiq bawr taef-aer sawr bifnaeq ler-a jer laer lawr, safdawr laer mya. Guv nya nga laer lawr. Maeqpyawq cawqpav gar guv nya laer tawvlor ghae aer ma. Teudeuq-aq aer ma, guv-eu jeq baenae aermawf ma. Nar teumirnae teu tiqjeq nga, saqdaq-eu keuka aqdui Miqyaer nae laeqhmq taq arpyar bae maqle keuv nyani lavtsoeq lar-eu tiqjeq guv-eu jeq lawr. Tiqghaq nav Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu khawfni, laer lawr, yawqha noeq taef paq ler laer lawr. Miqyaer tersar gaq lawq hawr khawf maqsiq dm nya, yawduq maqbaw, maqbaw nya-aer siqnya khawf maqlar baw laer lawr. Yawqha taer noeq gar guv nya laer maqsiq-aer, teulof ghae aer ma. Heu dawqtawvluf-aq aer ma, guv-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae teu mq-anr ngeur nar, saqdaq-euq keuka hawqloe ma-iq bimaf taq gar dur nya lawr nawr bae lawr lawr. Ok nar, aqlaer par-ir tsaf taq nga siq. Miqyaer aqdui-anr guv-eu jeq-eu, Miqyaer aqdui-anr guv-eu jeq nae, guv-eu jeq nae maqbi uvlanr mawf-a laer teulof-aer aertaq nga. Heu nar 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 1, deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer baenae tov aertaq. Nar teumirnae Miqyaer aqdui-anr bae guv-eu nuima bifnaeq laf maqngeur-a laer tov aertaq lawr. Ardanq bae ngae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, or, yawmuiq nga laer tov-aer nga. Aqyawf boeqboeq luvluv sanqlanq ghawqdar bae ghaq jir ngae khawfni, yawmuiq nga laer tov-aer nga. Aqdaq hawr nae Erwa bae ghaq ngae khawf, yawmuiq nga laer. Nar guv-eu jeq maqjav hawr ngae yamq lafkhoer, aqyawfnyaf Eqdeq yarkmr jawr ngae, jeqzaq dawqtawvluf nymq-anr jeqzaq-anr bae guv mya lawr nymq lawr. Ngar nymq-ir aernar, arlawr jeqzaq-anr bae nae guv nya aernar te. Jeqzaq-anr bae guv nya laer aernar, geujeq-anr bae guv paq nga nae. Dawqpae lar, dawqpae pae lar pae lar pae. Arlawr, arlawr aer-awr, arlawr teu yawtir mawr-awq guv mya nar, teudeuq nar dawqpae jawr mirnae lawr nar, nuideuq-awr ni guv paq lawr lawr nar, maqnyaef taeq-ir peuq ni tov lof-aer lawr, aqjuq lawqmur laer ma tov lof-aer lawqmur nar, nymq-mr hawrjeq nar saqlaqma maqlir bae nae arciv yaer keuv nar, aqyawf armir bae guv-aq, arlawr, armir bae guv-aq dae yawf nar, guv-eu guv-eu navmaqtser-aq, tov-ir taq-awq lawr, tov-ir taq-eu, aqyawf janaeq haw mae. Hawr ngae ba, aqyawf aernya-eu, armir lawr, aqyawfmaf cawq pyaq nymr dawqdae gha-ir gar, armir laer laftav, nymr khaqboeq laer nga lawr. Nymr khaqboeq jawr nae aqyawf ya baw ngae ya mr tsaqler nga laer nar, aqyawf bae nae, aqyawf bae bawdav lef-a laer tov-aer nar, gordeuq nae nar guv-ir, guv-ir naeq-aer, armir-eu tersar yagaq maqaer, armir mawr ngae maqaer lawr, yawqyaer maqghaq ni-eu tov lof-aer pyeuf-ir lof-aer dur nga lawr nar, yawflaf ni laer tov lof pyeuf ir lof dur nga lawr. Teu nar tiqjeq nar, nymq-mr aqdui taq-eu mirkhanq jawr nar, แมลงสาบ arlawr, naq-anr แสดง khawf แมลงสาบ bae nae diqdiq teu, แมลงสาบ bae guv-eu teu lawr. Aqdui aqkaqyaq guv mya teu lawr, ngaq beu guv gar maqdur nya แมลงสาบ beu arlawr. Aer-awq ni nawr ngar guv maqdur le nga. Heu nar armawr bae guv gar aernar aer ma. Teumirnae aerkhof lef nar aer ma lawr, aerkhof lef nar aqda-anr nae oe-aq, aqyawfnyaf teujeq-anr tiqjeq-ir maqguf-aq. Jeq mirnae aqyawf naeq-aer cawq, aqyawf naeq-aer jawr, jeq aqleu deuq naeq-anr jawr, tov jawr nga lawr. Arlawr maqguv arlaqjaqshir naeq-awr jawr, jawr yawqjeq navluf naeq-aer jawr nya nga-awr ngae. Nar teumirnae-euq yawqjeq navluf naeq-aer jawr nya mir-aer aqlawr naeq-aer lawr, aqlawr nar-aq, hawr ngae yamq lafkhoer Miqyaer nae khar baetaq-euq gar nae yasiq tsawrganr zmq nya dzae-eu jeq-aq. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer jawr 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 mirnae-euq saqdaq hawr ngae yamq-anr baenae aer lawr, tawv laer lavtawv shawq nga lawr. Nar teumirnae-euq guv-eu jeq teu Miqyaer nae bif-euq maqngeur nga. Aqgeu deuq nae lar nga aernar, saqdaq-anr nae lar nga. Saqdaq-euq keuka pyeuf nga. Aqyawfnyaf saqdaq-euq jaqmyawf-anr tawvler-eu naeq-aer, aqyawfnyaf guv-eu nuima anrlar. Miqyaer-anr guv-eu tiq ghaq tirghaq daeqlaef-eu yawqha-anr baenae darlar gar guv mirnae lawr. Daeqlaef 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 nar bar Miqyaer-anr baenae daeqlaef keuvle mae lawr. Arlawr nar teumirnae-euq ghor guv-eu jeq teu baqda bar nae ghawqmya jeq dovlar nya nga jeq lawr. Aqjeq maqjeq aqdui ha tiqjeqpaq janrbawq-ir nar beu khoerjeq mae heujeq mae laer daeqlaef mya-awr le. Nar teumirnae heu nar, aer ma heu nar-aq, saqdaq-euq keuka, zawr huiq-eu keuka tiq hmq pyeuf nga. Arlawr nar teumirnae teu jaqmyawf teudeuq-anr bae maqya tawvler ni ya jan nga. Oke, arciv hawtsaf ngae maqsiq arlawr. Miqyaer aqdui-anr guv-eu jeq-eu nuima, guv-eu jeq-eu nuima nae maqbi uvlanr mawf-aer arlawr, buq-ir-euq tsawrhaq lof-aer daefnya ni Yeqsur nae bi uvlanr mawf-eu mae laer tov-aer taq nga-eu nar, Yorhaq sanqbof khawf toeqmaeq taq ni, Tirmorseq khawf toeqmaeq taq arlawr nar teumirnae Miqyaer teu guv-eu jeq-eu uvlanr-euq uqmov maqbi jawr mawf-a. Teumirnae-euq Yeqsur Kali, Yeqsur Kali bi oe nga. Aqdui iqbax lafkhoer daefluf ngae, guqdzaq lar gar ya guv-aq de. Guqdzaq lar gar ya guv-aq. Aerkhawf ni aqgeu ngae maqkaq aqdui nymq-mr nawr ngar Kalizaq pyeufluf nga. Nymq-mr nawr naeq-anr baenae guv-eu aryamq maqpar ngeur-aq. Yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq, Miqyaer-euq zaq-anr baenae naef maqtoeq tsiv lar nya laer tov-aer taq. Miqyaer-euq zaq-anr bae naef maqur ler nya byacaevni aertaq. Khoer-aq Kalizaq pyeuf gar nae ngar hawr nawr naef-anr ler mawr haw-iq ler laer nar, civ ya sharnoeq paq deuq. Nar teumirnae-euq nawr paqbar dir Yeqsur Kali nuima lafkhoer bijawr ler ma laq lawr. Teumirnae aqdui yawqhar yawqha yawduq baw-eu Yeqsur Kali-anr lafkhoer yawduq baw-eu teu aryaer yawhuiq-a aqnyir deuq de. Iqnan nawr ngar Kalizaq 20 khof 30 khof byanlar khof aqnyir teuhmq yawduq maqbaw ngeur nar, yawngaef nar, nyiq nan smq nan taer pyeuflar khawf nawr Kali lafkhoer yawduq baw nar, lafma. Teumirnae-euq arlawr, armyav khof geuf byan laf khawf yawf tiqjawr, armyav khof jawr laf khawf yawf, aqcawq maeqshi nmr muiqdav lar nya paq lawr. Tsawrhaq maeqshi. Aerkhawf ni nawr yawduq baw-awr teuhmq ya lavbaw-a de, maqbaw ngeur nar lavbaw. Aqjox lavbaw nya. Guiqlanq shar. Teu tiq hmq jav taef mae. Guiqlanq shar, guiqlanq shar-eu lafkhoer nawr jawqlawr jawrlawr ya haw nga. Miqyaer jawqlawr jawrlawr jav jeq nae dawq ngaeqcawq ni. Aqlaer Miqyaer tersar gaq-aer laer tawvlov-aer aqdui haqya gaq nga lawr. Miqyaer tersar gaq laer aer tawr arlawr aqjox ngaeq gar aer-a ler lawr, aqjox gaq ler aqjox ghae-a laer Miqyaer tersar laer. Yaerbof lafkhoer taq, Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu jawqlawr jawrlawr kharjav boeqboeq lolo tsawrhaq dawqtawvluf zmq nae dawq ngaeqcawq nya nga. Teumirnae-euq aqdui haq nuima paer ngae Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu maqgaq lar-eu khoer, nuima paer ngae le yawqha nae noeqtaq lof maqza ngae maqgaq lar khoer-aq, aqdui yawqpar maqnarhaq mir taef nga lawr. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrnav dawq ngaeqluf mae. Aqgeu jeq-anr nae khawf ngaeqnaeq nya nga yawf lawr. Nar teumirnae-euq, aqjox ngaeq gar aer ler teu jir ni-eu aqjox ngaeq lar ler, her deuq dawq ngaeq lar laf maqngar de lawr. Aqdui haq dzawgeuf nya paq-aer yawshawr saflar panmaeq naeqlaf-eu gar aermawf geuf. Teumirnae, heu nar Miqyaer dawq ngaeqcawq jeq pyeuf. Haeqgar ghawqlar ma. Buq-ir-eu tsawrhaq lof-aer daefnya ni Yeqsur nae bi uvlanr mawf-eu mae. Yeqsur lafkhoer bi daeflar mawf nga. Yeqsur nae bi uvlanr mawf nga. Guv-eu jeq nae bi uvlanr-eu maqngeur. Lafsoer bar Kalizaq armur bae par ghof-ir nar, guv-eu jeq teuhmq nae-euq bi uvlanr nar de. Nawq nae zataq-euq Miqyaer nae bitaq-euq lafsawq khoer-awr maqdov lar. Aerkhawf ni Yeqsur nae bi uvlanr ngeur nar, nawr mr ngae yamq lafkhoer lawr teunav nar maqmr nya ngae beu ghaq baq baqlar mya lawr. Tsawrhaq khawf gaqjir gar tawq jawr dawq-aer lar. Aqjeq maqsiq ya daq mya lawr. Aerkhawf ni nawr Yeqsur nae bi uvlanr ngeur nar, haeq nawr teuhmq bae dzeur-ir nya nga. Teu bi cawba ngeur nar lawr, Yeqsur nae bi cawba ngeur nar. Dovlar nya. Teumirnae guv-eu jeq-euq lafkhoer lawr uvlanr-eu maqngeur. Guv-eu jeq nae bi uvlanr nae bi daef maqngeur. Yeqsur Kali nae bi uvlanr nae bi daef mawf nya laer aer nga Miqyaer. Teumirnae nawr nymq-mr aqjeq-anr bae guvluf nya. Aqjeq-anr bae guv nya. Ngar nymq-mr aqjeq-anr bae guv nya. Sharnoeq-awq sher, haeq nymq-mr bi sharnoeq ma heu. Aqjeq-anr bae guvluf nya. Ngar nymq-mr ngar yawqha sharnoeq nar ngar aqjeq-anr bae guvluf nya. Tsawrhaqzaq ngaq nae aer-aq tiqjeq jav. Yawqha nae noeqtaq lof-aer maqpyeuf lar gar guv-eu teu tiq hmq. Ngaq jir awr mya. Ngaq nae noeqtaq lof-aer maqpyeuf lar gar guv-eu. Nar-aq jeq nya siq. Nawr jeq-awr teu-awr. Nar aqjeq nya siq-eu. Ardzaeq-aer jav mir-aer aqgeu hmq ngaeq paq nya-aer maqnoeq dovcoer jeq nya-awr lawr. Teumirnae guv-eu jeq-eu lafkhoer maqjawr ni Yeqsur Kali-eu lafkhoer bijawr lar mawf nga. Teumirnae noeqtaq-eu lof-aer teu hmq-aer bae aerkeuv nar-aq aer ma, noeqtaq-eu lof-aer maqpyeuf lar gar guv-eu. Aqcawq aernar beu ความหวัง laer aer nga lawr. ความหวัง ไม่คาดหวัง เท่ากับไม่ผิดหวัง Aqdui ha gaq haw ma-awr dawq dawq-awr, ไม่คาดหวัง เท่ากับไม่ผิดหวัง Tsaq mae-aq deuq. Narhaq nar tsaq gar dur nya-awr. Tsaq gar dur mya. Aerkhawf ni tsaq mae-aq. Maqtsaq jir-a, awr lawr, maqtsaq jir-a. Aqdui noeqtaq-eu noeqma ma-euq jeq yabi jav. Ngar dzeurlaf-euq nyiq jawr smq jawr, nyiq jawr smq jawr byan jeq, nyiq jawr smq jawr byan. Ngaq ha khoerngae yamq lafkhoer gar ABSB jawr jav, ABSB dzeurlaf-euq nyiq jawr smq jawr lafkhoer ma, ABSB jawr jav khoer gar bar ต่างประเทศ nae saqlaq lor ghawqmya ghaq oe-aq, nar khoer Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq ghawqmya ghaq anr-a khoer lawr, ghawqmya ghaq ghawqmya nar, oeq ghaq ngaq ghaq dzaeqni lawr, aqcuiv taef maqngar de lawr, oeq ghaq ngaq ghaq dzaeq-ir nar lawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq uiqle nar, nar teumirnae yaerdawq khawf nymr jawr deuq bae par gui nar ngar jaeq taef maqngar de lawr, nar teumirnae-euq mr ngae nan yamq lafkhoer nga, aqda saqlor tiqdawq, aqda saqlaq lor mae le, aqda saqlor maqngeur nya, nuighaq nya nuighaq saqlaq lor nuighaq, noeqma maqpeuq-awq laer lawr, noeqma maqpeuq-awq. จงกล้าที่จะคาดหวัง จงกล้าที่จะมีความหวัง laer mawf geuf. Nar teumirnae ghawqmya ghaq noeqtaq lof-aer maqdov-ar nar-aq, ghawqshaq shaq-aer maqghae-aer mawfnya, maqnoeqtaq mawfnya nga laer lawr. Arpyar maqjav mawfnya, tov taer daef-aer nae-awq maqgeuf nya lawr. Nar teumirnae aqdui daefzir aer ma, artiv ghovlar-eu yabi jav nga. Artiv ghovlar aer ma nar teumirnae-euq heutiv-anr taef maqngeur tiqtiv le dav ma aernar, aqdui laejae jeq khawf jav. Aerkhawf ni aqdui nymq-mr siqnya nar aqdui Miqyaer jawr ma, Miqyaer-anr bae ghoe kar-eu. Nawr iqnan irkanr jawr nae, nan-anr nae yawdaef daef-eu mr dzaq yuf, mr dzaq yuf, mr dzaq yuf, mr nae dzaq yuf. Aqjeq mirnae mr-eu nar dzaq gharduq mr, aqjeq mirnae dzaq-aer nar, dzaq gharduq, aqjeq mirnae dzaq-aer nar, mr gharduq dzaq. Aqjeq mir yuf laer par narhaq nar, mr gharduq yuf. Aqjeq mirnae Par mr-aer nar-awq, dzaq gharduq mr. Aqyawf tiqgar laer taef daef daef-aer jawrluf mya lawr. Tsawrhaq jawrganq-aq deuq lof daef daef-aer jawr lawr, jawrganq-aq. Nawr tiq ghaq tov lof ghae law maqsiq lawr. Ngar hawr ngae tov ghae haw mya. Nar teumirnae dawq tiqdawq ngaeq haw-aer ma nga ngae yawtir ngae, ngaeq nuir ghaq gar awq dur-a daef-aer khawf ni paq mar dir nga-eu. หายใจทิ้งไปวันๆ ค่ะ Saq ghoer dzae ghoer dzae daef taef nga lawr, aer nuir ghaq dawq pyeuf-a daef. Aerkhawf ni paq mar dir nga. Ngar hawr ngae noeqtmq jeq khawf maqsiq nya. Aqpyar aqjeq-a laer khawf maqsiq nya. Heu laer khawf maqsiq nya lawr lawr. Nar teumirnae-euq sanqbof sawr mrnya-anr tsaq mr, dzaq ya tsaq-anr dzaq, yuf ya-anr yuf, muiq ya-anr muiq. Tov taer jan jawr jawr-awq nga khoer-aq lawr. Aerkhawf ni daefzir teu nav taef maqcaev jan nya. Aerkhawf ni heu janrluf-eu artiv guvlar nya nga teu lawr. Aqdui mr-eu jeq artiv guvlar nya, aqdui pyeuf-eu jeq artiv guvlar nya lawr. Ngar nymq artiv ghawqmya jeq guvlar ghawqmya. Aer-eu tiqjeq jav nya. Yawdoer doer nya nga yawdoer. Aqduimaf heulof ghae law maqsiq. Teu hmq-anr bae laer nyaeftuv nymq ya aernar lawr, nymq ya aernar arlof ardeuv nawr yawdoer doer laer-a laer lawr. Yawdoer doer laer nga laer nawr-aq yawdoer saef ler laer lawr. Nymq ya aernar tov daeq mawf mya. Yawqha de. Or, artiv guvlar mawf gar nae yawdoer doer nga nae-aq. Guiqlanq saflar paw artiv guvlar mawf. Heu navmaqtser, Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni navmaqtser jawr mawf. Aerkhawf maqlaejae. Maqlaejae nanr, nymq-mr javluf-eu taf-aer maqlaejae nanr lawr. Heu nymq-mr pyeufluf taf-aer heu navmaqtser pyeuf mawf mya laer noeq-eu gar nae ma maqlaejae nanr-a le. Aqjox ya laejae laer jirsiq nya mae le. Nawmaf tov lof ghae law maqsiq nga. Ngaq tov ghae nya le. Nar teumirnae-euq yawqghaq mya ghaq noeq jeq mae. Or, nyir saqlaqma ardeuv yaerdawq khawqnymr jawr-eu, or, heulof nya, heulof ghae, heulof, or, ghawqmya jeq laer noeq mae. Nar teu dawqtawvluf Miqyaer nae ciqgor naeqlaf taef mae. Ngar laejae saef ler laer ghae maqjav nya. Laejae saef ler, saef ler shawr ma-ir laer lawr, yawkhav laejae nae za-iq heujeq-aq laer maqjav le ngar tov nga lar. Ngar aqgeu jeq jav nga aernar, kuirtof ciq, ardanq bae-eu kuirtof ciq-eu nar nuideuq Yeqsur Kali. Aqjeq mir ngar tov-aer nga aernar, yaerbof jawrle ngae ngar maqnoeq-aq, heulof ya jawr, heulof-aer ghaq ya bif, heulof-aer ya ngaeq, heulof ya tmr ma. Ghawqmya ghaq dzer tov noeq haw taef-a. Ur, tawqtiv keuvle nmr arnavni heujeq paq nga ler laer lawr. Nawq ngaq naeq-aer maqir nya lawr. Miqyaer-anr nae ir nya, Miqyaer-anr naeq-aer, Miqyaer-anr navni jav lawr. Mirnae ngar-aq gar yaerbof jawrle nga, kiqtav muiqmuiq-aer dawqcar car nyani laer teu tiq hmq noeqtaq-aer taef nga. Paqma dir nar de. Heu nar heu ngaq kuirtof, kuirtof tof yaq tiq hmq pyeuf nga. Noeqtsaev-anr nae oe-eu nar nuideuq aqyawf nae-eu carkaf-anr jir nga lawr. Aqyawf nae-eu janjir naeqlaf nga. Teumirnae ngar iqnan heugar tiv jawr-eu ngar khanqsaer jaev khar maqya. Ngaq nae mrle, ngaq nae laejae le maqaer nya, maqaer nya. Nar teumirnae-eu dawqtawvluf Miqyaer nae sheuqghae taef mae. Ngaq kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae biflaf taef mae. Ngar laejae saef le, saef le mya-aer, arluf tmq ya-euq laejae saef le laer ngaq-anr bae nae laer lawr. Nymq keuvni maqjav siq, nymq keuv maqjav siq. Teumirnae-euq ngar tiq ghaq taef Miqyaer maqghoe ni mrma laer nar, khoernmr ya laejae-ir paq lawr. Aerkhawf haeq laer aernaeq taq nae-euq, aerkhawf ni haeq laer aernaeq taq nae jir maqjir nga lawr lawr dui. Miqyaer lafkhoer nuijan nya-aer ngar Miqyaer nuijeq maqgeuf mawf. Miqyaer aqyawf lafkhoer nuijan anr-eu teu hmq geuf mawf nga. Ghoe ngar jan saef le ma-aer mirtsaq-aer taef nae jan duidui ghaq ma ngar laer maqaer. Maqngaeq. Ngar nya saef ma laer jir maqngaeq. Teumirnae heu dawqtawvluf guv-eu jeq tiqpawf-ir maqanr-a laf laer nar ma gar nymq-mr keuvni aer ma, nymq-mr keuvni haeq lof-aer lar-anr nae ngaeqlar heu ardanq bae ngae laer ngeuqleuq ngaq laf-aer ghae khoer aqjeq mirnae ghae nga laer nar, yawqyaer maqghaq jir-eu maqngeur nar, saqdawr-eu guv-eu teulof ghae lawr, aqjox nae khawf-anr mya. Nar teumirnae-euq tsawrhaq maeqshi laer jawr nae heulof yamaeq nymq-anr jeq heulof-aer heulof-aer ngaeqjawr taq nae lawr, nymq-anr jeq tiq ghaq maqjawr-a. Ardanqbae ngae tsawrhaq laer jawr jawr haw naeqlaf siq. Lawr nar teumirnae heugar tiq ghaq taef jawr nae heugar oeq ghaq ngaq ghaq laer nuir nae lawr, gar daf oeq ghaq ngaq nuir nae narhaq. Khoerngae yaq-anr bae nae aerma, ardanqbae-eu mirnae lawr ngamaf lawr. Nymq-mr nar tiq ghaq taef jawr, aqlof-aer กล้อง naeq-aer aerma, aqdui haq gar bae bof laf gar haw, tsawrhaq-euq myav ghaq haw nga laer haw-awr, aerma, heulof-aer ghaq yurgeuf tov-aer heutiv keuvni janr laer aer, tiqpawf-aer guv jeq maqanr laf-aer nar bo, yawqha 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 gharduq sharnoeq nar anr nga lawr lawr. Yawqha yawqyaer maqghaq teulof-aer. Aerkhawf ni aerma, dawqtawvluf Miqyaer nae sheuqghae laf mya. Nar teumirnae Miqyaer heunav taef-aer yuf mae laer maqaer nga jir ni aerma, heunav maqtser-aer yawf yuf mawf mae. Nar teumirnae Miqyaer yuf mawf laer siqnya-awr nae aerma, ngar jir heunav maqtser laejae paq dur nga. Arlawq nar teumirnae nawq-eu daefzir keuvni aerma lawr, aqgeu tiv-anr gharjeq mawf nya. Arlawq, yawawq-aer aer aqdui Kalizaq pyur daq dawv gar nae, pyur daq dawv gar nae, pyur daq dawv taq jeq yadawv-a de ha. Jeqbir yadawv-a. Tserbymr tiqbymr hmr maqaer keuv de. Tserbymr tiqbymr-aq nawr yabif kuf-a. Yaerbof lafkhoer taq tserbymr tiqbymr maqbif kuf-eu tsawrhaq smr khoeq pyeuf-a. Nar teumirnae-euq heu nar, aer-awq ni pyur daq dawv, pyur daq dawv, ngar pyur daq dawv gar keuv nar, nyiq baf-anr nae danqbae nya. Hawrngae paf yawtiv tiv laer Kalizaq geuf baebae lar ngae ma. Tiq baf-anr nae bae lawq maqsiq nya. Aer-awq ni ngar nyiq baf-anr nae noeqtaq nya. Tsovtaeq-aer nae ngaq baf tsovtaeq nae le-eu khoer lawr, ngaq-anr mawf nae bifnaeq-eu tsovtaeq nae le-eu. Tiq ghaq taef garma cancan le mirnae lawr. Bar yaqkaq-anr nae darma gawqjawq-anr keuv cancan le. Khoer garmanr kaq de nyi deuq. Jawrler ler can pyeuf mya ngaq jeq nymq sharnoeq-ir nae haw-ir nar cannanr paq-aer maqghae-a khoer-aq paq maqjae nar de. Nar tsovtaeq-aer le khoer smr baf nar yaer dzaq-awr, nyiq baf nar pyur daq dov-ir le nga. Nar khoer nae yawr tiqhaeq hawjeq lar nar ngaq baf laer dawvlar le. Nar ngaq baf laer nar, yaerdawq khawf nymr jawrle-awr nae 20 baf laer dawvlar le. Lawq nar, jawr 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 nar, 50 baf laer lawr. Nar teumirnae paq maqdir ya-aer nar, artiv gov lar-eu artiv ya jav nga teu lawr. Nar teumirnae yawqha-anr keuvni ya sharnoeq nga lawr, yawqha-anr keuvni. Ur, ngar ghawqmyani dawvlar le laer lawr laedzae le. Teulof jir maqya ghae-a laer lawr. Aqdui ghaq-anr sharnoeq-awr lawr, aqdui nuima keuv-awr, taeq teujir artiv gov lar-eu jeq pyeuf mae de lawr, aqdui Kalizaq. Nar teumirnae guiqlanq saflar paw Miqyaer naeq-aer dawqpae jawr aqjeq tov lof ghae teu aer ma, huiqlar nya, huiqlar nya, huiqlar nya mae lawr. Teumirnae artiv gov larni laejae ka-eu lawr, gur-eu nuima lafkhoer maqjawr ni aer ma. Byovkhaq-iq nyi deuq, ngar jir par cawq gui-ir jaq siq. Ok, guiqlanq shar-eu laer tov lof aertaq nga lawr gar bae nae. Guiqlanq bi shar-eu, guiqlanq bi shar-eu laer nga lawr. Heu nar ngaq-anr bi shar caw laer nga. Ngaq-anr aqkar nmr shar caw ma de lawr. Ngaq-anr shar caw laer maqngeur. Aqjox-a, ngaq-euq jeqnan shar caw, ngar ha aer-eu lof-aer laer tov-aer nga-awr. Yuf yur yuf nar yaer ghaq ka dawq jir-eu maeqlar dawq ter ter, polo paflar-aer aqjeq jeq ghae maqsiq mya te lawr. Ardanq bae ngae-aq ngaeq mar nya mya laer noeq ma-aer, ngaeq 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 nya-aer jeq ghae pyeuf jir gha dur maqsiq mya. Ok, guiqlanq shar-eu guv-eu jeq garkawv tafler-awr nae nga lawr nar nymq-mr tiq ghaq maqbof le-aq siq. Guiqlanq shar caw naeqlaf laer nymq-mr nymq-aer guiqlanq shar caw naeqlaf laer bof yawkar maqjawr-a. Nar-eu tsawrhaq maqjawr jeq gaq-anr nymq-awr lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq taef-awr lawr. Yawmuiq jeq pyeuf nga. Tov ghawq ni yawmuiq jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni aer ma nymrcif aer lof-aer aqdui artiv gov larni guv-eu jeq nae maqbi gheu taef ni lawr. Aqgeu jeq-anr maqkaq-aer ma, shiqshaq jir paw yawqha nya dzaeqlar ni laer lawr. Aqjeq mrluf le khoer nya dzaeq-ar ni, aqjeq mrluf le khoer myaq dzaeqlar nyani. Maqngeur nar nawr yawshuif shuif laer ghae-aer jeq mrpar mawf, mrdov mawf teulof ghae jav nar lawr. Aqdui daefzir yawdaef-anr nga yawdaef lawr, yawdaef. Nar teumirnae aqyawf tiqjawr taef mr dzaq yuf mr dzaq yuf laer taef jawr jawr nar, nawq-anr nae yawdaef daefdzae gar dur nya arlawr. Teumirnae artiv gov larni daefdzae kar-euq arlawr. Ok, haeqgar guiqlanq shardawq laer tov boftaq nga arlawr. Teumirnae ngar nar-eu garkhawf nae gui nga lawr arlawr. Heu nar gar lof boftaq naeq mir-aer zawr muiq nga. Ok, teumirnae ngar sar gar sar caw nya taef-a arlawr nar, heu guv-eu jeq-anr nae, aqdui ghaqler guv-eu jeq-anr nae Miqyaer bi yurdzae guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv ler ni arlawr. Iqbax sarpyaeq-eu maqkaq aqjeq maqkaq gar-anr nga. Teumirnae-euq ngar awq ni gar hawr gui mirnae ngeur leu ngaq lar-aer khawf ghae-ir-awq jav mya nar teumirnae khawf ni guima laf-eu hmq taef gui sar caw dawq sar caw lawq arlawr. Ok, lafshar ma mar-iq arlawr. Ngar zawr gaq-eu Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-anr iqbax sharpyaeq ma. Ngar saqdaq nae arlaq jaqshir lof-aer joeq-eu tersar-anr narhaq-awr nae guv-ir-euq mir-a. Ngar yawqjawr navluf-aer nawq-anr maqya jan-euq nya. Ngar yawqha noeqlar lovlar-eu jeq-anr hawr-eu jawqlaw jawrlawr pyeuflar-eu jeq-anr haw-awr nae daef yaf-euq mir-a. Nawr ngaq naeq-aer maqjan-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawr ngaq nae maqjan-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nymq-mr ngar guv-eu saflar-anr nae ghawqtsaev tsaev-awr, ngar nawq-anr yawtsaq yawdawr-anr jan ma. Miqyaer ngaq-anr guvnya-eu nuima maqngeur-eu, Baoq gaq-eu jeq hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq anr-eu nuima bifnaeq laf-euq mae. Nymq-mr ngar aqjeq jeq-anr guvluf-eu nga laer panqdov naeqlaf-awr, guv-eu heudeuq-anr nae buq-ir nyani cawba naeqlaf-awq. Nymq-mr aqdui haq gar nawr aqgeu jeq-anr bae guv nya laer tiqkhaeq sharnoeq lar kar-eu lawr. Irtsaq ghae ma de lawr. Ngaq-anr guv-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Aqkar nar-aq ngar guv-eu lafkhoer maqngeur-eu jan-anr lafkhoer daef ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqdui noeqdov taef-a lawr. Yawqha aqgeu jeq-anr bae guv nya, aqgeu jeq-anr bae hawr jeq luf nya lawr, myav jeq jav mya lawr, aqdui yawdaef daef ngae guv lawr nar-aq, yawzanr guv, khoernar maqtser-aq, tiq ghaq tirghaq guv-eu teu lawr, teu ngar jeq jav paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Nar teumirnae aqdui guv-eu teu jeq-anr nae buq-ir nyani lawr, aqgeu ngae anrlar nya-aer nar, aqgeu jeq guv-eu lafkhoer khawf ni de, nawr guiqlanq shar sher-a lawr. Miqyaer ngaq-anr taqbi guv naeqlaf lawr, dawq ngaeq-eu lof-aer tov ngaeq nya taef. Miqyaer ngaq-anr taqbi guv naeqlaf. Nar nawr dawq bif nya nga. Miqyaer ngaq-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-eu maqnga lawr. Yeqsur nae ghaqler-euq uvlanr-euq jeq-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Yawqha dawq ya ngaeq naeq nya. Nar teumirnae guvlar mir-a aernar, maqguv. Yeqsur lafkhoer ngar ghaqler ma. laer lawr, teulof ghae yasiq nya lar nga arlawr. Heu nar aernuir aqcawq tov-aer khawf ni paq maqdi ngeur-a de arlawr. Ok, nymrcaev ya lafkhoer nar arlawr, heumyav ni nar ghaq ma arlawr jeq, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiq ma. Yawqha navluf tiqkawv lof-aer jawr nae laedzae naeqlaf mirnae arlawr, nymrcif arlawr ngar paerkhanq-eu kanr arlawr, ngaqma nae ghofnaeq laf nga. Nar pov nae khawf ni, darbof dae nae ghawq yawf bae smq naeq ma arlawr khawf ni, heu bifnaeq laf taf nar maqya ngaeqcawq-a siq. Nymrcif ngar leugar bae maqhaw mir-a, laf-anr nae jawr law maqsiq. Teumirnae-euq guiqlanq huiqma laer nae mawfnya arlawr. Aqyawf yawtir ngae nae maqya cu ya nar, ghawq ir-euq laer nga lawr, yawtir ngae nae ghawq ir-euq nga lawr yawf nae lawr. Nar teumirnae, aerkhawf ni tiqjeq maqghae-a arlawr, jeq maqghae Miqyaer arpyar yawmuiq jeq jav mir-a. Nar teumirnae-euq ghawqmya ghaq noeq-a. Or, tov pyaer dzae-euq mirnae aqma maqkur lawr lawr teulof-aer ghawqmya jeq jav de. Nar heu tiqjeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Aqma, or, aqkaqyaq ghanrcae marjeq teu hmq arciv yawshaq le-awr, aerkhawf ni ngar pyaq nar maqgar mya ngaq gharduq-aq arlawr, tiqjeq maqjav nya nar, tov tov cawq ngaeqcawq bar irkanr ngaeqcawq, ngaq-anr mawf naeq-awr ngaeqcawq ngaeqcawq tov jawr mae arlawr. Teumirnae ngaqma naeq-awr ngaeqcawq arlawr, nymq jawr ngaqma ghaq naeq-awr, aqjeq mirnae nar yawqha hawr ngae ba aqnmr aqyaer pyeuf haw nga arlawr. Teulof ghae lawr, tiqdeuq nar jov ngaeqcawq nya le laer teulof aer-a nar, or, teu Miqyaer guiqlanq yawdzanr pyeuf nya laer noeq nga arlawr. Hawr ngae ba yawnyaf cawqcawq haw-aer tiqkawv lof-aer gar mr-aer teulof jawr-eu tsawrhaq nga nar, tiq ghaq ngaeqcawq nya, yawmuiq nga arlawr, yawmuiq nga. Teumirnae heu nar ngaqma nae ghofnaeq laf-eu paerkhanq arlawr. Teumirnae-euq aerma ngar laedzae saefler nae ya-euq paerkhanq laer jir maqjav arlawr. Ngaq nae ghof tiqkanr maqjav lawr. Nar teumirnae-euq heu nar Miqyaer guiqlanq yawdzanr laer nya nga taef lawr. Nuima huiq nae ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq yawdzanr mae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aer mawf geuf ma. Teumirnae arlawr nymrcif guiqlanq huiqma, guiqlanq sar caw paq-aer ghae jeq-aq, aerma nymq mr jawrsar maqdov arlawr, saqlaq daef lar khawf muiq-a. Aerma nymq yaer dawq khawf nymq nar mqpar jawr maeq jawr-aq. Aerma aerkhawf ni yawhuiq deuq le jir-aq arlawr, yawtir deuq dzaeq-ar taef-a gar bae nae nymq. Mirnae kar-iq siqwa gharduq khawf aerma guiqlanq ya sar caw nga lawr lawr. Yawmuiq mya de, guiqlanq huiqma de, Miqyaer bosav luf-eu de. Guiqlanq bi sar caw jeq maqbof laf arlawr, maqbof laf mirnae nymrcif nar, ACY arlawr, yawqha yawqha Yeqsur lafkhoer yawduq baw laer arlawr nar teumirnae zaqguq khar oe-eu deuq aerma, aqyawf ha oe-awr nae taer caevghawq khofle-eu tawr maqbi pyeuf mawf nya. Oe-awr nae Yeqsur lafkhoer yawduq bi baw mawf nya. Arlawr teumirnae-eu nawr zaqguq pyeuf-eu ngeur nar, oe-awr nae arlawr tiqkawv lof-aer haegar kar-iq ACY arlawr tiqkawv lof-aer cawcaw tafle nya taef-a laer kurcawq ma de arlawr. Nawq-euq zaq jawr nar khawf bif-awq. Yeqsur lafkhoer yawduq bi baw mawf mya arlawr. Ok, nymrcif ya lafkhoer nar haegar nar nar guiqlanq huiqma de arlawr. Guiqlanq sar caw ma arlawr. ACY yawduq, Yeqsur lafkhoer yawduq baw ni, saqlaq daef lar khawf jawrsar maqdov nga lawr arlawr. Ok, hawr nae nymrcif aqdui ha guv-eu garkawv tafler-awr nae aerma guv-eu jaqmyawf-anr bae maqtawv ler ni, arlawr aqdui ha Yeqsur nae uvlanr lafkhoer daefnya ni laer, yawqha yawqha gharduq khawf sar caw-awr, aqcawq gharduq khawf sar caw ma arlawr, gar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq gharduq aer ma. Ok, ma-aer guiqlanq sar caw ma ma-aer arlawr. Tiqkawv laer guiqlanq shar ma. Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr-aq Miqyaer ngaq ha maqaer nya gar keuvni ghawqshaq gaqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, hae ngaq ha guiqlanq huiqnya nymrcif guv-eu jaqmyawf-anr bae maqtawv ler ni, ngaq ha yanrnya paq-aer Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Miqyaer-or, hae ngaq ha heu dawqtawvluf-anr baenae maqghaqler nya nawr maqcawba naeqlaf nar. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nawr cawba nya mae laer bisiq nya naeqlaf-awr, Miqyaer nawq-anr bae ghaq ghoe nyani cawba naeqlaf. Teumirnae ngaq ha yamr yashar-eu jeq, ngaq ha artiv gorlar paq-aer ghae-eu jeq maqgorlar nya-awr heu-aq, guv-eu nuima hmq anr-eu mirnae, guv-eu jaqmyawf-eu nuima hmq anr-eu mirnae, Miqyaer maqhuiq lar nya, nawq-eu lafkhoer khawf maqhuiq lar nya. Miqyaer hae yawfjir khawf maqmuiq lar nya, yawqha mawrdo khawf maqmuiq lar nya teumirnae mya. Teumirnae Miqyaer hae nymrcif nawr ghawqshaq gaq-awr nae ngaq ha-euq nuima nawq-eu lafkhoer yawduq baw-awr, Ngaq ha guv-eu nuima nawqnae bifnaeq-euq maqngeur-a laer yawduq bi baw naeqlaf. Teumirnae Miqyaer haeq nymrcif nawq lafkhoer nae ma ngaq ha yawqghaq yawq khoertav tiqjeq paq-anr guvluf-eu ngeur nar nawr ngaq ha-anr bae bi ghaqler naeqlaf nya naeqlaf. Nymrcif lafkhoer Miqyaer haeq ngaq ha ACY yawqha yawq, Miqyaer-or haeq laedzae laedzae-aer mrsaef le maqngeur-eu, Miqyaer haeq ngaq ha zaqguq yawbui-eu gar hmq nawq lafkhoer nae ma. Nymq-mr sarkaq-anr lafkhoer Miqyaer haeq-eu zaqguq deuq, nanqshaev deuq Miqyaer haeq huiqlar luf-eu heu, yawqhar yawqha yawduq maqbaw, yawqhar yawqha maqsiq nyani pyeuf-ir taq-euq nga. Mirtsaq-eu siq-eu baoq aryaq baqda barnae khawf ngeur-a. Miqyaer haeq, haeq-eu deuq dawqtawvluf-aq nawq lafkhoer maqtsaq jeq pyeuf mae. Nar teumirnae nawq lafkhoer tsaq-eu jeq, nawq lafkhoer ngeur-eu jeq, Miqyaer haeq yawqhar yawqha yawduq bawlar nyani, nawr jawrnae par sheuqghae lef-awr nae, nawr aqyawf ghaq yawf khoertav cawba naeq siq. Teumirnae ya oe laer laeqhmq taq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq nav-eu khoertav nawr jawrnae cawba naeq siq. Teumirnae nymrcif lafkhoer saqlaq daqir lar khawf noeqkeuv mya yawf jawrsar maqdov, Miqyaer haeq aqdzardzaq dzaqbanq Miqyaer aqgeujeq maqkaq nawr ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf bae yawe lavfav nargawr lavsav taq sheuqlawq-anr nae, aqyuif aqnyir gar bae hawluf-eu tiqghaq nav tiqgar paw tiqjeqpaq narluf ngeur nar khawf, Miqyaer nawq-aq laf toeqciv naeq-awr nae nawq-euq muiq-eu miqdzaq nae keuqdzae naeq siq lawr. Teufluf-eu arboeq armawr Miqyaer haeq dawqtawvluf-anr bae nawr keuqdzae naeq siq. Maqshawr-eu jeq nawq-euq shiqnae tsiqshawr naeqlaf. Nymrcif lafkhoer haeq gar tiqghaq nav maqyuf khavler uqcif paw yuf ngae yumq paq-aer maqyuf khavler-eu, uqcif paw yuf ngae maqyuf daev nya gar dur-eu, uqcif paw yuf ngae maqmuiq-eu yufma taerma, Miqyaer haeq, haeq-eu deuq dawqtawvluf nawq nae oe maqnga. Teumirnae Miqyaer-or haeq nymrcif nae danqbae-awr nae, nymrcif nawq lafkhoer ghaqnaq ya naq-awr nishawq nawr nawq nae baetaq-euq nan shuif arnan-anr bae ya daefmawr ni, Miqyaer-or haeq nawr jawrnae par sheuq naeq siq. Nymrcif aer lafkhoer nae danqbae-awr aqyawf daefzir-anr bae kamq naeqlaf laer nawq tersaq ma. Teumirnae nymrcif guiqlanq hmq-a yawqghaq nav aqyawf ghaq yawq khoertav nawr guiqlanq parbi naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shaq ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Arlawr yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma de arlawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma laer tavmq paq-aer nya mya lawr tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-euq mirnae arlawr. Teumirnae nawmaf yawqghaq navluf arlawr, haer laer tiqjeq paq-aer mawf nya arlawr. Facebook, ngaq-euq Facebook maqaer, aqjeq maqaer ma, cawqcawq le maqlar nga laer nar lawr. Jawrbi janr paq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, or ngar hawngae ngar maqsiq nya paq dur nar ngar maqlar le le arlawr. Aqjeq mirnae aernar, arcuiv yawmyaq nya nar khoer, mawr-euq ngeur nar aer ma, ngaq-anr bae mawr-euq ngeur nar, haeqgar mirnae nan, aryuif tiq ghaq aernaeq laf mae. Cawqcawq le khawf maqcawq khof laf nga siq laer nar, awr ngeur la laer nae, le-awr nae cawq khof laer. Nar hawr nae aqjeq aerjeq mur ngaeq lef gar, or maqhaw nga aernar jir iqbax taqtaq naeqlaf. Aqjeq mirnae nga aernar, hangeur ngae jir haw-eu maqngeur. Nar teumirnae maqmawr lar khawfni ngeur laer lawr-euq teulof ghae lmq-anr jav nya teumirnae, ghawqmya ghaq, or maqngaeq cawqlaf ler lawr tov lof noeq jawr paf lawr. Iqbax taqtaq naeqlaf laer mawr geufma lawr. Aqjeq aqjox jav ngeur nar haeqgar, bofdav laf nya taef-a. Bofdav laf-awr nae bala-aer mya, aqyawf jawr yawf yamawr mya lawr. Aqjox nya, aqjeq nya laer aermawf nar khawfni teugar bae aer nya taef-a. Arlawr nar, aer ma, teulof ghae aer ma, teulof ghae nar awqdzaeq mya arlawr. Aqjeq mirnae nga nar, or, ngaq nae tiqtawv yawshaq laer lawr, aqjeq yawshaq, arcuiv yawshaq mae arlawr, arcuiv yawshaq mae. Ok, mar nymrcif mar-aer guiqlanq huiqma arlawr, yawqha navluf-anr bae nae Miqyaer bosav luf-eu te arlawr. Nymrcif uqcif yawmuiq luf arlawr. Miqyaer bosav de, Miqyaer bosav de. Ngar maqpar yurdav ma de aerlawr, Miqyaer bosav luf. Ok. Ghawq-aer maqma aerlawr, yawqha navluf Miqyaer bosav luf. Nyir deuq-or, Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Uqduq khmq laer kur-eu dawqcar heu bymr nae Yeqsur-euq guiqlanq-anr tiqkawv lof-aer jaceuq kar-eu. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24. Aqdui iqbax-anr shirtsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-euq gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax piq-awr darkawq lafyaq-euq khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae.